a chroeso i'r fideo yma. Dwi'n mynd i ddangos arwyddion i chi heddiw. Dwi wedi gweld llawer o arwyddion ffyrdd bore yma. A dwi'n mynd i ddangos nhw i chi. Dewch! Tu ôl i mi, dach chi'n gallu gweld arwydd Minffordd. Minffordd ydy enw'r pentre. A mae'r arwydd yn deud, gyrrwch yn ddiogel. Gyrrwch, mae gyrrwch yn dod o gyrru, dyma'r ferf. A diogel ydy yn ofalus, yn araf. Felly, gyrrwch yn ddiogel. Da ni'n treiglo yn feddal ar ôl yn mewn adferfau. So mae adferfau yn treiglo yn feddal ar ôl yn. Mae diogel yn disgrifio y gyrru. Felly, gyrrwch yn ddiogel pan dach chi'n mynd trwy'r pentra. Peidiwch â gyrru yn wyllt. Peidiwch â gyrru yn gyflym. Gyrrwch yn ddiogel. Mae polion trydan a polion arwyddion ffyrdd yn lefydd da i ffeindio arwyddion. Neu yn lefydd da i ffeindio sticeri a, wel, arwyddion bach yn Gymraeg. Sbiwch ar bolion trydan a sbiwch ar bolion arwyddion ffyrdd. Dyma arwydd dach chi'n weld yn aml. Pan welwch ola coch, sefwch yma. Mae welwch yn dod o gweld. So pan dach chi'n gweld gola coch, sefwch yma. Arhoswch yma. Maen nhw'n dweud sefwch. Dach chi'n medru dweud arhoswch hefyd. Yma. Felly, pan dach chi'n gweld gola coch, rhaid i chi stopio. Pan dach chi'n gweld gola gwyrdd, dach chi'n medru dreifio eto. Rhaid i mi ffilmio yn gyflym cyn i'r car arall ddod. Ar yr arwydd yma, dach chi'n gweld un rhes o draffig. Mae'n dechrau bwrw. Un rhes ydy pan mae un car o flaen y llall. So, un rhes o draffig. Da ni'n treiglo yn feddal ar ôl o. Un rhes o draffig. O na, mae hi'n dechrau bwrw yn ofnadwy. Wel, yn anffodus, nath i ddechrau bwrw glaw yn ofnadwy. Felly, dwi wedi dod yn ôl i'r tŷ. Ond, mae gen i syniad. Dwi'n mynd i ofyn i chi edrychwch o gwmpas y pentra, y dre, y ddinas, yr ardal lle da chi'n byw. Iawn, edrychwch o gwmpas a ffindiwch arwyddion Cymraeg. Okay. So, edrychwch o gwmpas eich ardal chi, ffindiwch arwyddion Cymraeg, a ysgrifennwch nhw yn y sylwadau o dan y fideo. A da ni'n medru i trafod nhw. Da ni'n medru siarad amdanyn nhw. Iawn? Gwych! Tan tro nesa! Hwyl! La la la.
chroeso i'r fideo yma. Dwi'n mynd i ddangos arwyddion i chi heddiw. Dwi wedi gweld llawer o arwyddion ffyrdd bore yma. A dwi'n mynd i ddangos nhw i chi. Dewch! Tu ôl i mi, dach chi'n gallu gweld arwydd Minffordd. Minffordd ydy enw'r pentre. A mae'r arwydd yn deud, gyrwch yn ddiogel. Gyrwch, mae gyrwch yn dod o gyrru, dyma'r ferf. A diogel ydy yn ofalus, yn araf. Felly, gyrwch yn ddiogel. Da ni'n treiglo yn feddal ar ôl yn mewn adferfau. So mae adferfau yn treiglo yn feddal ar ôl yn. Mae diogel yn disgrifio y gyrru. Felly, gyrwch yn ddiogel pan dach chi'n mynd trwy'r pentra. Peidiwch â gyrru yn wyllt. Peidiwch â gyrru yn gyflym. Gyrwch yn ddiogel. Mae polion trydan a polion arwyddion ffyrdd yn lefydd da i ffeindio arwyddion. Neu yn lefydd da i ffeindio sticeri a, wel, arwyddion bach yn Gymraeg. Sbiwch ar bolion trydan a sbiwch ar bolion arwyddion ffyrdd. Dyma arwydd dach chi'n weld yn aml. Pan welwch ola coch, sefwch yma. Mae welwch yn dod o gweld. So pan dach chi'n gweld gola coch, sefwch yma. Arhoswch yma. Maen nhw'n dweud sefwch. Dach chi'n medru dweud arhoswch hefyd. Yma. Felly, pan dach chi'n gweld gola coch, rhaid i chi stopio. Pan dach chi'n gweld gola gwyrdd, dach chi'n medru dreifio eto. Rhaid i mi ffilmio yn gyflym cyn i'r car arall ddod. Ar yr arwydd yma, dach chi'n gweld un rhes o draffig. Mae'n dechrau bwrw. Un rhes ydy pan mae un car o flaen y llall. So, un rhes o draffig. Da ni'n treiglo yn feddal ar ôl o. Un rhes o draffig. O na, mae hi'n dechrau bwrw yn ofnadwy. Wel, yn anffodus, nath i ddechrau bwrw glaw yn ofnadwy, felly dwi wedi dod yn ôl i'r tŷ. Ond, mae gen i syniad. Dwi'n mynd i ofyn i chi edrychwch o gwmpas y pentra, y dre, y ddinas, yr ardal lle dach chi'n byw. Iawn, edrychwch o gwmpas a ffindiwch arwyddion Cymraeg. Okay. So edrychwch o gwmpas eich ardal chi, ffindiwch arwyddion Cymraeg, a ysgrifennwch nhw yn y sylwadau o dan y fideo. A da ni'n medru i trafod nhw. Da ni'n medru siarad amdanyn nhw. Iawn? Gwych! Tan tro nesa! Hwyl!